Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai sahabat beriman, apa kabar? Nur ilahi adalah kendaraan hati dan rahasia hati. Nur itu ialah tentera hati, sebagaimana kegelapan adalah tentera nafsu. Jika Allah Subhanahu wa Ta'ala mau menolong hambanya, maka dibantu dengan tentera anwar atau nur-nur dan dihentikan bekalan kegelapan. Nur itu baginya menerangi atau membuka tutupan. Mata hati itu baginya menghakimkan, dan hati itu baginya menghadap atau membelakang. Sahabat beriman yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kali ini kami akan mengupas nur mata hati dan hati. Allah Subhanahu wa Ta'ala hanya boleh dikenali jika dia sendiri mau dia dikenali. Jika dia mau memperkenalkan dirinya kepada hambanya, maka hati hambanya itu akan dipersiapkan dengan mengurniakannya warid. Hati hamba diterangi dengan nurnya. Tidak mungkin mencapai Allah Subhanahu wa Ta'ala tanpa dorongan yang kuat dari nurnya. Nurnya adalah kendaraan bagi hati untuk sampai ke hadratnya. Hati adalah umpama badan dan ruh adalah nyawanya. Ruh pula berkait dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan perkaitan itu dinamakan as-sir atau rahasia. Ruh menjadi nyawa kepada hati dan sir menjadi nyawa kepada ruh. Boleh juga dikatakan bahwa hakikat kepada hati adalah ruh dan hakikat kepada ruh adalah sir. Sir atau rahasia yang sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan sir yang masuk ke hadratnya sir yang mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nur ilahi menerangi hati, ruh dan sir. Nur ilahi membuka bidang hakikat-hakikat. Amal dan ilmu tidak mampu menyikap rahasia hakikat-hakikat. Nur ilahi yang berperan menyikap tabir hakikat. Orang yang mengambil hakikat dari buku-buku atau dari ucapan orang lain bukanlah hakikat sebenarnya yang ditemuinya, tetapi hanyalah sangkaan dan khayalan semata-mata. Jika mau mencapai hakikat, perlulah mengamalkan wirid sebagai pembersih hati, kemudian bersabar menanti sambil terus juga berwirid. Sekiranya Allah Subhanahu wa Ta'ala kehendaki warid, akan didatangkannya kepada hati yang asyik dengan wirid itu. Itulah kejayaan yang besar boleh dicapai oleh seseorang hamba semasa hidupnya di dunia ini. Alam ini pada hakikatnya adalah gelap. Alam menjadi terang karena adanya kenyataan Allah Subhanahu wa Ta'ala padanya. Misalkan kita berdiri di atas puncak sebuah bukit pada waktu malam yang gelap gulita. Apa yang dapat dilihat hanyalah kegelapan. Apabila hari siang matahari menyinarkan sinarnya, kelihatanlah tumbuh-tumbuhan dan hewan-hewan yang menghuni bukit itu. Kewujudan di atas bukit itu menjadi nyata karena diterangi oleh cahaya matahari. Cahaya mensahirkan kewujudan dan gelap pula membungkusnya. Jika kegelapan hanya sedikit, maka kewujudan kelihatannya samar. Sekiranya kegelapan itu tebal, maka kewujudan tidak terlihat lagi. Hanya cahaya yang dapat mensahirkan kewujudan, karena cahaya dapat menghalau kegelapan. Jika cahaya matahari dapat menghalau kegelapan yang menutupi benda-benda alam yang nyata, maka cahaya nur ilahi pula dapat menghalau kegelapan yang menutupi hakikat-hakikat yang gaib. Mata di kepala melihat benda-benda alam dan mati hanya melihat kepada hakikat-hakikat. Banyak benda alam yang dilihat oleh mata karena banyak cermin yang membalikkan cahaya matahari, sedangkan cahaya hanya satu jenis saja dan datangnya dari matahari yang satu jua. Begitu juga halnya pandangan mata hati. Mata hati melihat banyaknya hakikat karena banyaknya cermin hakikat yang membalikkan cahaya nur ilahi. Sedangkan nur ilahi datangnya dari nur yang satu yang bersumberkan Zat yang Maha Esa. Kegelapan yang menutupi mata hati menyebabkan hati terpisah daripada kebenaran. Hatilah yang tertutup
sedangkan kebenaran tidak tertutup. Dalil atau bukti yang dicari bukanlah untuk menyatakan kebenaran, tetapi adalah untuk mengeluarkan hati dari lembah kegelapan kepada cahaya yang terang benderang bagi melihat kebenaran yang semangatnya tersedia ada, bukan mencari kebenaran baharu. Cahayanya yang menerangi atau membuka tutupan hati, nur ilahi adalah cahaya yang menerangi hati dan mengeluarkan dari kegelapan serta membawanya menyaksikan sesuatu dalam keadaan yang asli. Apabila nur ilahi sudah membuka tutupan dan cahaya terang telah bersinar keasliannya yang selama ini disembunyikan oleh alam, bertambah terang cahaya nur ilahi yang diterima oleh hati, bertambah jelas kebenaran yang dapat dilihatnya. Pengetahuan yang diperoleh melalui pandangan mata hati yang bersulukan nur ilahi dinamakan ilmu laduni atau ilmu yang diterima dari Allah Subhanahu wa Ta'ala secara langsung. Kekuatan ilmu yang diperoleh bergantung kepada kekuatan hati menerima cahaya nur ilahi. Murid yang masih pada peringkat permulaan hatinya belum cukup bersih, maka cahaya nur ilahi yang diperoleh tidak begitu terang. Oleh itu, ilmu laduni yang diperolehnya masih belum mencapai peringkat yang halus-halus. Pada tahapan ini, hati boleh mengalami kekeliruan. Kadang-kadang, hati menghadap kepada yang kurang benar dengan membelakangkan yang lebih benar. Orang yang ada pada peringkat ini perlu mendapatkan penjelasan daripada ahli makrifat yang lebih arif. Apabila hatinya semakin bersih, cahaya nur ilahi semakin bersinar meneranginya dan dia mendapat ilmu yang lebih jelas. Lalu hatinya menghadap kepada yang lebih benar, sehingga dia menemui kebenaran hakiki. Terbuka mata hati memperlihatkan kepada kamu akan dekatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Penyaksian mata hati memperlihatkan kepada kamu akan ketiadaan kamu di samping wujud Allah Subhanahu wa Ta'ala. Penyaksian hakiki mata hati memperlihatkan kepada kamu hanya Allah yang wujud, tidak terlihat lagi ketiadaan kamu dan wujud kamu. Apabila hati sudah menjadi bersih, maka hati akan menyinarkan cahayanya. Cahaya hati ini dinamakan nur kalbu. Ia akan menerangi akal, lalu akal dapat memikirkan dan merenungi tentang hal-hal ketuhanan yang menguasai alam dan juga dirinya sendiri. Renungan akal terhadap dirinya sendiri membuatnya menyadari akan perjalanan hal-hal ketuhanan yang menguasai dirinya. Kesadaran ini membuatnya merasakan dengan mendalam betapa dekatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala dengannya. Lahirlah di dalam hati nuraninya perasaan bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa mengawasinya. Allah Subhanahu wa Ta'ala melihat segala gerak-geriknya, mendengar peraturannya dan mengetahui bisikan hatinya. Jadilah dia seorang mukmin yang cermat dan berwaspada. Di antara sifat yang dimiliki oleh orang yang sampai kepada martabat mukmin ialah cermat dalam pelaksanaan hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati tidak cenderung kepada harta, perasaan cukup dengan apa yang ada, dan dia tidak berpikir untuk membantu orang lain dengan harta yang dimilikinya. Bertaubat dengan sebenarnya atau taubat nasuha dan tidak kembali lagi kepada kejahatan. Rohaninya cukup kuat untuk menanggung kesusahan dengan sabar dan bertawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kehalusan kerohaniannya membuatnya merasa malu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan merendah diri kepadanya. Orang mukmin yang taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala kuat melakukan ibadah, akan meninggalkan kekuatan rohaninya. Dia akan kuat melakukan tajrid, yaitu menyerahkan urusan kehidupannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia tidak lagi khawatir terhadap sesuatu yang menimpanya, walaupun bala yang besar. Dia tidak lagi meletakkan pergantungan kepada sesama makhluk. Orang mukmin yang taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala kuat melakukan ibadah, akan meningkatkan kekuatan rohaninya. Dia akan kuat melakukan tajrid, yaitu menyerahkan urusan kehidupan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia tidak lagi khawatir terhadap sesuatu yang menimpanya.
Walaupun bala yang besar, dia tidak lagi meletakkan ketergantungan kepada sesama makhluk. Hatinya telah teguh dengan perasaan ridho terhadap apa jua yang ditentukan Allah Subhanahu wa Ta'ala untuknya. Bala tidak lagi menggugat imamnya, dan nikmat tidak lagi menggelincirkannya. Baginya bala dan nikmat adalah sama, ialah takdir yang Allah Subhanahu wa Ta'ala tentukan untuknya. Apa yang Allah Subhanahu wa Ta'ala takdirkan itulah yang paling terbaik. Orang yang seperti ini senantiasa di dalam penjagaan Allah Subhanahu wa Ta'ala karena dia telah menyerahkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah dengan mata hati dan bertindak melalui petunjuk laduni, tidak lagi melalui pikiran, kehendak diri sendiri atau angan-angan. Pandangan mata hatinya kepada hal ketuhanan memberi keesaan kepada hatinya atau kalbu. Dia mengalami suasana yang menyebabkan dia menafidkan kewujudan dirinya akan dinisbatkannya kepada wujud Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suasana ini timbul akibat hakikat ketuhanan yang dialami oleh hati. Dia merasa benar-benar akan keesaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan sekedar mempercayainya. Pengalaman tentang hakikat dikatakan memandang dengan mata hati. Mata hati melihat atau menyaksikan keesaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan hati merasakan akan keadaan keesaan itu. Mata hati hanya melihat kepada wujud Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak lagi melihat kepada wujud dirinya. Orang yang di dalam suasana seperti ini telah berpisah dari sifat-sifat kemanusiaan. Dalam keadaan demikian, dia tidak lagi mengindahkan peraturan masyarakat. Dia hanya mementingkan soal perhubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Soal duniawi seperti makan, minum, pakaian, dan pergaulan tidak lagi mendapat perhatiannya. Kelakuannya boleh menyebabkan orang ramai menyangka dia sudah gila. Orang yang mencapai peringkat ini dikatakan mencapai makan tauhid sifat. Hatinya jelas merasakan bahwa tidak ada yang berkuasa melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan segala sesuatu datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ruhani manusia melalui beberapa peningkatan dalam proses mengenal Tuhan. Pada tahapan pertama, terbuka mata hati dan nur kalbu memancar menerangi akalnya. Seseorang mukmin yang akalnya diterangi nur kalbu akan melihat betapa dekatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia melihat dengan ilmunya dan mendapat keyakinan yang dinamakan ilmu yakin. Pada tahapan keduanya, mata hati yang terbuka sudah boleh melihat. Dia tidak lagi melihat dengan mata ilmu, tetapi melihat dengan mata hati. Seumpamanya mata hati memandang itu dinamakan kasyaf. Kasyaf melahirkan pengenalan atau ma'rifat. Seseorang yang berada di dalam makam ma'rifat dan mendapat keyakinan melalui kasyaf dikatakan memperoleh keyakinan yang dinamakan ainul yakin. Pada tahap ainul yakin, ma'rifatnya gaib dan dia juga gaib dari dirinya sendiri. Maksud gaib di sini adalah hilang perhatian dan kesadaran terhadap sesuatu perkara. Beginilah hukum ma'rifat yang berlaku. Ma'rifat lebih tinggi nilainya daripada ilmu pengetahuan. Ilmu pengetahuan adalah pencapaian terhadap persoalan yang terpecah-pecah bidangnya. Ma'rifat pula adalah hasil pencapaian terhadap hakikat-hakikat yang menyeluruh, ialah hakikat kepada hakikat-hakikat. Tetapi penyaksian mata hati jauh lebih tinggi daripada ilmu dan ma'rifat, karena penyaksian itu adalah hasil dari kemauan keras dan perjuangan yang gigih disertai dengan upaya hati dan pengalaman. Penyaksian atau syahadul haq adalah setinggi-tinggi keyakinan. Penyaksian yang paling tinggi ialah penyaksian hakiki oleh mata hati atau penyaksian yang hak. Ia merupakan keyakinan yang paling tinggi dan dinamakan hakul yakin. Pada tahap penyaksian hakiki mata hati tidak lagi melihat kepada ketiadaan dirinya atau kewujudan dirinya, tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala dilihat dalam segala sesuatu, segala kejadian,
dalam diam dan dalam tutur kata. Penyaksian hakiki mata hati melihatnya tanpa dinding penutup antara kita dengannya. Tiada lagi antara atau ruang antara kita dengan Dia. Dia berfirman, dan Ia Allah tetap bersama-sama kamu di mana saja kamu berada. Quran Surah Al-Hadid ayat 4. Dia tidak terpisah dari kamu. Penyaksian yang hakiki ialah melihat Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam segala sesuatu dan pada setiap waktu. Pandangannya terhadap makhluk tidak menutup pandangannya terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah makom keteguhan yang dipenuhi oleh ketenangan serta kedamaian yang sejati dan tidak berubah-ubah, bernaung di bawah payung yang maha agung dan ketetapan yang teguh. Pada penyaksian yang hakiki tiada lagi ucapan, tiada bahasa, tiada ibarat, tiada ilmu, tiada makrifat, tiada pendengaran, tiada kesadaran, tiada hijab, dan semuanya sudah tiada. Tabir hijab telah tersikap, maka Dia dipandang tanpa ibarat, tanpa huruf, tanpa abjad. Allah Subhanahu wa Ta'ala dipandang dengan mata keyakinan, bukan dengan mata sahir atau mata ilmu atau kasyaf. Yakin, semata-mata yakin bahwa Dia yang dipandang sekalipun tidak ada sesuatu pengetahuan untuk diceritakan dan tidak ada sesuatu pengenalan untuk dipamerkan. Orang yang memperoleh hakul yakin berada dalam suasana hatinya kekal bersama-sama Allah Subhanahu wa Ta'ala pada setiap ketika, setiap ruang dan setiap keadaan. Dia kembali kepada kehidupan seperti manusia biasa dengan suasana hati demikian, di mana mata hatinya senantiasa menyaksikan yang hakiki. Allah Subhanahu wa Ta'ala dilihat dalam dua perkara yang berlawanan dengan sekali pandang. Dia melihat Allah Subhanahu wa Ta'ala pada orang yang membunuh dan orang yang kena bunuh. Dia melihat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menghidupkan dan mematikan, menaikkan dan menjatuhkan, menggerakkan dan mendiamkan. Tiada lagi kaitannya dengan kewujudan atau ketidakwujudan dirinya. Wujud Allah Esa, Allah Subhanahu wa Ta'ala meliputi segala sesuatu. Nur sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala menerangi rahasia hati, diteranginya yang zahir dengan cahayanya atar dan diteranginya rahasia hati dengan nur sifatnya. Oleh sebab itu, terbenam cahaya terang yang zahir, tetapi tidak terbenam cahaya kalbuh dan sir atau hati dan rahasia hati. Orang bijak berkata, matahari siang terbenam pada waktu malam, tetapi matahari hati tidak terbenam. Makhluk ini asalnya Adam atau tiada ada. Adam menerima kewujudan dari keesaan perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada perbedaan antara perbuatan dengan keesaan perbuatan. Misalnya, melukis adalah perbuatan dan lukisan adalah kesan perbuatan. Kesan kepada perbuatan adalah baharu, sementara perbuatan pula menunjukkan sifat si pembuat. Perbuatan tidak berpisah daripada sifat dan sifat tidak berpisah daripada zat atau diri yang berkenaan. Kesan perbuatan tidak sedikit pun menyamai sifat yang asli. Kewujudan yang lahir dari kesan perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak sedikit pun menyamai sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa sahaja yang mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala termasuk perbuatannya adalah artinya tidak ada sesuatu yang serupa dengannya. Kewujudan baharu yang menjadi kesan kepada perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala dinamakan Athar. Alam semesta adalah Athar. Tidak ada dari kalangan Athar yang dijadikan gambaran, ibarat atau lukisan untuk menceritakan tentang penciptaan Athar. Kewujudan Athar hanya boleh dijadikan dalil untuk menunjukkan wujud Maha Pencipta. Jika tidak ada tindakan dari Maha Pencipta, tentu tidak ada kewujudan yang menjadi kesan dari tindakan tersebut. Ahli ilmu merumuskan wujud alam menjadi bukti wujudnya Tuhan. Alam boleh menjadi bahan bukti karena sifatnya yang boleh dilihat, dan ada kenyataan mengenalnya ia menjadi nyata karena ia diterangi oleh cahaya.
dan cahaya yang meneranginya adalah bahagian daripada athar juga. Matahari, bulan dan bintang adalah athar yang berupaya memberikan cahaya. Sifat athar adalah berubah-ubah, tidak menetap. Cahaya yang keluar darinya juga berubah-ubah, dari terang kepada malam dan seterusnya terbenam. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Dan demikianlah kami perlihatkan kepada Nabi Ibrahim kebesaran dan kekuasaan kami di langit dan di bumi, dan supaya menjadilah ia dari orang-orang yang percaya dengan sepenuh-penuhnya yakin. Maka ketika ia berada pada waktu malam yang gelap, ia melihat sebuah bintang bersinar-sinar. Lalu ia berkata, 'Inikah Tuhanku?' Kemudian apabila bintang itu terbenam, ia berkata pula, 'Aku tidak suka kepada yang terbenam hilang.' Kemudian apabila dilihatnya bulan terbit menyinarkan cahayanya, ia berkata, 'Inikah Tuhanku?' Maka setelah bulan itu terbenam, berkatalah ia, 'Demi sesungguhnya, jika aku tidak diberikan petunjuk oleh Tuhanku, niscaya menjadilah aku dari kaum yang sesat.' Kemudian apabila ia melihat matahari sedang terbit menyinarkan cahayanya, berkatalah ia, 'Inikah Tuhan? Ini lebih besar.' Setelah matahari terbenam, ia berkata pula, 'Wahai kaumku, sesungguhnya aku berlepas diri bersih dari apa yang kamu sekutukan Allah dengannya. Sesungguhnya aku hadapkan muka dan diriku kepada Allah yang menciptakan langit dan bumi. Sedang aku tetap di atas dasar tauhid dan bukanlah aku dari orang-orang yang menyekutukan Allah dengan sesuatu yang lain." Surah 6 ayat 75 sampai dengan 79. Ibrahim alaihissalam mencari Tuhan dengan matanya bersulukan cahaya-cahaya athar. Beliau alaihissalam kecewa karena semua cahaya itu tidak menetap dan tidak bertahan. Lalu beliau alaihissalam meninggalkan cahaya athar dan menghadapkan hati serta rahasia hatinya kepada Maha Pencipta. Barulah beliau alaihissalam mendapat keyakinan yang teguh karena cahaya yang menerangi hati dan rahasia hatinya tidak berubah, tidak pudar dan tidak terbenam. Beliau alaihissalam melihat dengan jelas bahwa athar tetap athar. Tidak ada satupun yang boleh disekutukan atau disifatkan kepada Tuhan. Kekeliruan tentang Tuhan terjadi karena manusia melihat keesaan perbuatan Tuhan sebagai perbuatan, kemudian meletakkan hukum bahwa perbuatan tidak berpisah daripada sifat dan sifat tidak berpisah daripada zat. Oleh sebab itu, perbuatan juga zat. Jika zat menjadi Tuhan, maka perbuatan juga Tuhan, dan apa yang terbit dari perbuatan juga Tuhan. Begitulah kesesatan yang terjadi akibat pencobaan melihat Tuhan dengan suluhnya cahaya athar dan menggunakan hukum logik matematika. Seseorang haruslah melihat kepada asalnya, yaitu Adam atau tidak wujud. Adam adalah lawan bagi wujud. Jika manusia berpaling kepada Adam, maka dia akan terhijab dari wujud Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pandangannya akan diliputi oleh athar yang juga datang dari Adam. Tidak mungkin manusia menemui jalan yang sebenar jika mereka melalui jalan yang berdasarkan asal kejadiannya, yaitu Adam. Tuhan adalah wujud, mustahil Adam. Wujudnya Esa tidak berbilang, sedangkan wujud athar yang dari Adam berbilang-bilang. Adam tetap tidak ada walaupun banyak makhluk yang diciptakan daripadanya. Penciptaan yang demikian tidak menambahkan wujud. Walau sebanyak manapun makhluk yang diciptakan, namun Allah Subhanahu wa Ta'ala tetap Esa. Usaha untuk menemui keesaan wujud Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan menuruti jalan Adam adalah sia-sia. Kewujudan aspek kedua mestilah disikap jika Allah Subhanahu wa Ta'ala mau ditemui. Kewujudan yang perlu disikapkan itu adalah yang berhubungan dengan wujud Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan yang datangnya dari Adam. Kewujudan yang berhubung dengan wujud Allah Subhanahu wa Ta'ala itu adalah rohani. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Ingatlah peristiwa tatkala Tuhanmu berfirman kepada malaikat,
Sesungguhnya aku hendak menciptakan manusia, Adam, dari tanah. Kemudian apabila aku sempurnakan kejadiannya serta aku tiupkan padanya ruh ciptaanku, maka hendaklah kamu sujud kepadanya. Quran Surah As-Sad ayat 71 sampai dengan 72. Katakan, ruh itu dari perkara urusan Tuhanku. Quran Surah Al-Isra ayat 85. Ruh adalah amar atau urusan atau perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak termasuk dalam golongan yang diperintah. Malaikat, jin, dan lain-lain termasuk dalam golongan yang diperintah. Ruh manusia adalah satu rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ia dinisbatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan kepada Adam. Pada tahapan amar atau urusan Tuhan, ia dipanggil sir atau rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala atau rahasia hati. Pada tahap berkait dengan jasad, ia dinamakan kalbu atau hati. Semua kualiti yang baik adalah berkait dengan ruh, dan semua kualiti yang jahat berkait dengan Adam. Jika alam maya diterangi oleh cahaya atar, hati dan rahasia hati yang dinisbatkan kepada ruh urusan Tuhan diterangi oleh nur sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kualiti hati dan rahasia hati adalah mengenal. Nur sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala itulah yang menerangi hati untuk menyaksikan kepada Tuhannya. Hati orang arif billah yang diterangi oleh nur sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak lagi dikelirukan oleh cahaya atar dan benda-benda yang dipamerkan. Mata hati menyaksikan rububiyah pada segala perkara. Sahirnya sibuk dengan makhluk, hatinya menyaksikan rububiyah dan sirnya atau rahasia hati tidak berpisah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala walau sedikit pun. Sir yang menerima sinaran nur sifatullah membawa sifat-sifat yang menceritakan tentang sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menyinarinya. Manusia pilihan yang diherat oleh sir tersebut akan memakai sifat-sifat yang menceritakan hubungannya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Muhammad SAW dikenal sebagai Habib Allah, Nabi Isa alaihissalam sebagai Ruh Allah, Nabi Musa alaihissalam sebagai Kalim Allah, Nabi Ibrahim alaihissalam sebagai Khalil Allah. Manusia yang bukan Nabi juga menerima pimpinan sir yang menerima sinaran nur sifatullah, dan dengan yang demikian mereka dikenal. Abu Bakar dikenal sebagai As-Siddiq dan Hamzah sebagai singa Allah. Manusia lain juga ada yang dikenal sebagai Abdul Malik, Abdul Wahab, Abdul Karim, Abdul Latif, dan lain-lain. Hamba-hamba pilihan itu mendapat gelaran yang dihubungkan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala karena sir mereka disinari oleh nur sifatullah sebagai persediaan buat mereka menanggung amanah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Firman-Nya, dan ingatkan peristiwa hamba-hamba kami Nabi Ibrahim dan Nabi Ishak serta Nabi Yakub yang mempunyai kekuatan melaksanakan taat setianya dan pandangan yang mendalam memahami agamanya. Sesungguhnya kami telah jadikan mereka suci bersih dengan sebab satu sifat mereka yang murni, yaitu sifat senantiasa memperingati negeri akhirat, dan sesungguhnya mereka di sisi kami adalah orang-orang pilihan yang sebaik-baiknya. Dan ingatkan peristiwa Nabi Ismail dan Nabi Alyasa serta Nabi Zulkifli, dan mereka masing-masing adalah dari orang-orang yang sebaik-baiknya. Quran Surah As-Sad ayat 45 sampai dengan 48. Allah Subhanahu wa Ta'ala mempersucikan hamba-hamba pilihannya dengan menyinari sir mereka dengan nur sifatnya, dan dengan itu mereka menjadi sebaik-baik hamba yang menjalankan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian sahabat, nur, mata hati dan hati. Bagaimana pendapat Anda? Silakan share pendapat menarik Anda pada kolom komentar. Semoga video ini bermanfaat dan bisa menambah keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan tentunya kita semakin cinta kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Terima kasih untuk sahabat-sahabatku yang telah menonton video ini. Sampai berjumpa kembali di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.